Европера адамийн бакъонашкахула йолу кхел леста дагахь ю 2000-чу шарахь Нохчийчуьрчу Котар-Юрта бомбанаш йиттина маьрша адамаш дайарца боьзна рогӀера латкъам. Цу хьокъехь цхьамогӀа хаттарш хьажийна кхело Оьрсийчоьнан Ӏедалшка. 2019-чу шеран дечкен беттан 18-гӀа де тӀекхачале царна жоп дала дезаш ю Оьрсийчоь. Котар-Юрта бомбанаш йиттира Оьрсийчоьнан тӀеман кеманаша чиллан беттан 4-чу а, 7-чу а деношкахь. И бахьана долуш вийра 46 вахархо. Цхьаболчу хаамашца байинчеран терахь лаххара а шозза алсам ду. Нохчийчуьра 24 шо долчу Альтамиров Ахьмадан адвокаташа Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн вовшахтохараллин адамийн бакъонашкахула йолчу комитете латкъам бина Боснин, Герцеговинин юстицин министралло цунна экстрадици ян сацам барна. Цунах лаьцна хаам бина Швецехь туп тоьхна йолчу «Вай» фондан юкъараллин векало Садулаева Аминас. Адвокаташа латкъам бина Европера адамийн бакъонашкахула йолу кхел шозза реза ца хилча, Альтамиров Оьрсийчоьне дӀавалар сацоран хьокъехь 39-чу бакъонах пайда эца. Садулаевас дийцарехь, Альтамиров миччу хенахь дӀахьажо мегаш ву Оьрсийчу. 2017-чу шарахь кху дуьнен тӀехь цӀеххьана лахделла теракташ яр. Коьрта бахьана ду «Исламан пачхьалкх» олу тоба эшор. Цунах лаьцна дуьйцуш ду Американ пачхьалкхан департаменто арахецначу дӀахьедарехь. Стохка кху дуьнен тӀехь хилла 8584 теракт. И терахь 23 процентана лахара ду 2016-чу шарахь хиллачул. Цу терроран тӀелатаршкахь вийна 30 эзар стаг. Уггаре дукха нах байина Афганистанехь, 4662 стаг. Инстаграман администрацино дӀаяьккхина Тиматин критика еш Нурмагомедов Хьабиба арахецна пост. МостагӀийн къамелаш, символаш йогӀуш яц шайн кепашца аьлла ду цу социал машаран администрацино динчу дӀахьедарехь. Нурмагомедовс шен агӀона тӀе дӀахӀоттийна цу дӀахьедаран скриншот, шен пост дӀаяьккхина Инстаграмо аьлла йоза а дичаш.